the last one to be retooled. Intwe twasomete ebinto biri Yani, Obatega abana moime class naende mwasomigwa upya. Nairwe class actually ngasomigwa na omwanafunzi one Akabagotebia ing'o omanyete omwalimu bono ebinto biria gwatosometie bono bionchokire. So tokagenda actually our center yarenge Cardinal on the month of this December last year. The system is totally different. Yaani binto biria twagosomia ntari bire bire oo. Ebire ebing'ao and bono ngotebia nonya na abana aba, abana aba nabang'ao sana, honestly nabang'ao sana. Yaani omanyete abana baria ba kare, ekware kobaakera egento, yaani tware korora ng'a bare embuti, lakini bono aba mbabwate substance because bachire na amasingira gete, bare kogamba nsa. Inse aba mbaretetwe buya ekero korigia omosingi onsi ororo, because they have been there for some time, omosingi nokorete ki? Noro. Bono igoro aa, aba bono tobwate the new experience with the new challenges, naende bono abarimu baria batara retooled bonsi, because they still ntoche totware retooling omotienyi o kane eroute eye egochi gocha in a few days from now. Bono the new syllabus, etokonyerani everyday. Eh, I can tell you. Igo still you are teachers but still you are learning. You teach as you learn every Oh day. my goodness. And then etagete bono omwalimu obe flexible. If you become rigid, aki okonyora ore isiko pi. Abana bakogosoma. The students must also guide you because mbari bosa. Madam mbari bosa. Iga eria amache agaimoka igoro goika obe. Bategerere, bana mbari bosa, bana mbasomete, yaani ebinto biria okobasomi, aye ogwa advance, nkegusii okomenta, okomentera, because ebinto ebi mbabikorete, bono togochi gocha ochake komenta ng'a omanyete aa mbakorete, okobamentera, naende barore ng'aki igo okomenta nomanyete, nabo Obwate bakogotebia, capacity. igo na egento bara bare funny, tiga nkwanere abaito. Nabo ogokwana agotebi omwalimu, agwo aro gwachire isiko gaki.